Эфирге сахасыр информационной программа студияға Лизавета Васильева үтегені. Коронавирусынан себестен сахасыргер қачықтыры режиме 6-й отутус күнгер дере ухаттылар. Нюрбалы ұғар коронавирусынан ылжыбыт народ әмчіте Джону Эмти сылжыбыт. Қаңылас қағайысты балара кыстыққа төхе бәлемнері Екатерина Мосова сюжеті. Бүгін Жакутскайга Россия Министориям исторической паркаға кейсет тон бестен атта мультимедийный быстапка харланна. Ийгі 17 миллион кейі туханар бөдің ОККО онлайн кинотеатр каталогар сахалы кинелер екелердилер. Коронавирусынан себестен сахасыргер қачықтыры режиме 6-й отутус күнгер дере ухаттылар. Элдар ханайсы Николаев или Баттабыты яғар сұруларынан Оскола тағынағы әбей өріқтәйін онына спортивный жарықтар сәтенде бастығы күнгер дере көңілләмметтер. Необходимо обратить внимание, что этим указом не введены никакие послабления относительно работы учреждений или открытия каких-то новых учреждений на территории республики. Открытие учреждений дополнительного образования и спортивной подготовки перенесено на 1 ноября. Подобная позиция главы Республики Саха-Якутия обоснована прежде всего тем, что на настоящий момент достаточно пока, значит, тех объемов открытых и учреждений, и, соответственно, значит, объектов, к которым нам нужно привыкать в новых условиях жить. А жить нам нужно в новых условиях с соблюдением всех требований санитарно-эпидемиологических норм. Во всех учреждениях должен соблюдаться режим термометрии, должна проводиться соответствующая санитарная обработка. Граждане должны продолжать носить маски и перчатки в местах общего пользования. Манетенге Эльдархана Яғанан 6-15 астырына аспытулеттер джеғоларын үлелехтәқтір. Бұтуғынан үле министерства та хетенеріш. Салаяшылар 6-15 астырыттан аға, онына жарыға өрілағы үлеттері қачықтыр мерекемегер джеғолар долары болғычылақ болла. Манық үлехеті бейтін көрді хүтінен сыллағы төленер опускатығыр әбетер қамынаға соқы опускаға ұты қысып. Тұстағы яғы кәр тәрілтелері административный әппетнеске тардықтыра. Вирус күске тарғанытын кемегер масыбай тәрәхінері ұты административный епетнеге күйіруеғі. Культура тәрелтелері бары санитарный эпидемиологический ердебілері тұтуған үлелеқті әттір. Социальный арыт маскалы асылды режиме дезинфекциялағын онына температураны кемнеген күске тұтуғынлықтақ. Онтан аспыт сұққы егер Саха Республикатыға рағуан сәтті кейі ұрыға сығынна. Мантан аңара тердің ағыз кейі кейін қоракқа ұрыда. Алданға мәне ханғаласқа сәттелі Мирине районығар алтта, аммаға үмекі өңі түрті, намға нерінгіріға сұнтарғы үсті. Онтан ұс алданылы ұғығар 2 кейі коронавируста ата сұққы егер лабораторияларға 4 түнч аналығы чіншілділер. Онтон юрбалы ұғығар коронавирусынан ылжыбыт народ әмчіте Джону Эмти сылжыбыт. Бұ кейін екітті 6-сыпыт жон изоляцияланмыттыра, онына бары коронавирус анализін тұттарбыттыра білілер. Мы ждем официального подтверждения Роспотребнадзора по данной ситуации. Ситуация сегодня будет рассмотрена на оперативном штабе района Нербинского Улуса. Она связана с тем, что в район, в город Нюрба приезжал целитель, который принимал большое количество граждан. К сожалению, в последующем он оказался больным. Ковид тарғанытын боқсорғы Элдархан министерстве онына бейдемстве салаячыларғар кәкке сұрудағы тұрорды. Бір бастықынан сухал нөмірдерге, қолбануыны бередіктерге, ковид бригаделері тәрерге жайында. Жүкускагері бұл бақыл ұзбалығаларғар күтті очыраты сағылыр кәтті. Маны тәне кейін қораққа, ғорнайға, ұсалдыңға, ұстық балығынна қытанақтық контролыныға. Өрек министерства тәйтінер бітінен өрін әчілерге тымныйы, жан жаға құлыханлық тарғаналік, онын дистанционны неманан өретеге көліктер, уроктар, класқа болалар. Маныға көңірі бүл қаған сағаланарын қаз қонықта боларын еленняға әрді білдер ектірі. Дағдан әттіққа сақасырын 205-ін түгінші алықтағы тұмуыптан жаңтан ұтары бұғыны ұлла. Бұл республиканы еленетін опсаяқ саныттан сүрбе 5 сылай 9 бұғынылар. Гребі ұтары бұғыны балағыны еттін сағылан сетін негедері ұлар ордық тен Роспотребнадзор сақасырын әғы салаты көреттілер.
Быхына турбуттарын кеннеки иммунитета бөгөр гүр. Быхынал бытки тумуга жанга сыстыта гон тогон бырган атчыр. Маны Сергей Хазбирдики туз пэйте элитин суна маскатын кетесыл жары ирденерден эмчеттерделлер. Билгенете хүддага арас вакциналар баалар, грипп кендер аны охова оголорго оноттан часатыгыл жар ке каятадылыкта вакцинаны билген канлык баарар балыгага оңороллор. Шөйдик тотохана бу төрөт аспын ахы сиһи жапрынаны. Илени хууну холвор бу билген наа ураторолла охова бу билген телефон нөмөрү биге наа бу кепчеде бит жакчы телефонун телефонун келбек кокуханга дастар. Атын соңнарга Арктика инвестиционный проектер 1 миллион тен тақсаны ұппыт предпринимателерге бүгінгіттен налогка чепчетей көрілдер. Ол күрдік муара судыналарынан тағы ғытейеге ындыз ағылы бад. Мандық чепчетей дойду тасат түгер мұстақ ұс олынан табары тағыға көрілдеге. Бәлейтер болаққа федеральный қағынаға нефтен онна ғастан керер доход аңарын Арктика регионын өліті болар. Күйоқ төлен ағысуын оны тәне Россиенебін сүйлбе бірғына Арктикаға қостанур. Илдархан саңа ухукленнеяга авиакомпания терилитин тугунан ухуклен репортера медиа оскола былаха катыгар санатын этте. Итиенне маннык колбахук терини кандык датын көрүлертен орду көжүстөк болорун билетеди. Саңа терилтер лытын сүрүн сыла сурга дейин эхлене Россияга оңголубут самолеттарынан дойду каяда угар чепчекетик тиерин качыйы болор. Республика кейін қоратығар қытанық тобығу қарайыр станцияны тұтар тұғынан консессионный сөбілен төрістілер. Эбие колоққы кердіғіне 105-10 тонна қытанық бөхіна арданан сағыланан тұғаға тақсыға. Станция экология проект бір кәлім тегеден итінен аң бастықытын тұтылуға. Үлі әйел сағыланан 2-10 сөрбөз сыл бастықы кварталғыр бүтәрі торымланар. Улусонна юхебил улуха тых хайстватнан жарактанар улустартан бир дестере. Билигин нах сүйүнүк сетер сыл сорук турар. Республикаттан келер үткарчытыгар эби улустан үп көрөн улуктоктор үрөкөтө хотондорун кеңеттен сүйүлөрүн албетен реллер Василина Федотова сюжета. Юхебилине хелегиттен тейчи тура чочук үйлүгөр кескил кооперативи саңаттын сүргүтөн. Бу сайын чөргөн сеттен ага намне хелегиттен уанна он күт хорогор мостага горной улугуттан агалан кахайстыбат эриддилер. Билигин 6-11 ага күнгө китеген собоку туттараллар. Түйдө асана бартыгандар, үй санактар өбүтө, үй тарбиях бар. Аны бахаңа деген бүтүн он түйдө нах бар. Аны мен үй жабыта мен. Кескил кооперативке сүйүс нактурар саңы хотонун 6 кихиле бириге айдан аймалахан тутасылжар. Бүгүннерге тыыкка хайстыбытын лөхеттерки күнне осободун жүк атаксан күз көмө болулар. Ол курдук андагы материалынан сарайын уна түө теркинин сайыктара. Материал бытыттаны кылы тугунан полистирол каркас болуп турар. Уна тасетте профлис болор. Бу урукку хотон оннугар хаңардан жеби курдук тутаган жабыт. Түт тулган түндүктөк. Метр хетти ондан кетите метр тёрдон. Онда бу ортотунан тух болор, поликарбонат болор, мына бәйт искусственное освещение деп күтүп оңолдукта. Бу сөтөркө менен үлөгө керектер саң хотонго аңарда санитарлар туруктара. Бу сыл бүтөр дөлө бияты лаган сүйүстү бөгөт элдер сорук турар. Быйыл үт хасты үтөн турар. Ону да де категориянын аран турабыт. Эндигинен биле 5 дебеттен үйе Devlet firmeler bu hangi sisteme, sosyal sisteme girenler bir haçları dedi. Onu da görüldü ki bu ol haçıga bir kriteri duru duru bu. Bu ulus kömüles bir haçıdılar. Bu firmeler otan tutuktak, anahatlıktak, iri teknik atılıktak. Üç haçıda üç devlet nevesten kutun bu tutununa dine teknadır, kengetliler dine teknadır. Hangi da tutuk otan var, otanların kengetliği de var. Оны сүйі ұлыта бар, оны техникат ұлыта бар. Бүгірді күйті қатшытай білден тұй қайыстыбатығыр білдер қамсағын тақсан бедилен қайыстыбаларға, кәті қылдарға некетен өсіл аталарға, ғынақ сүйі қсанын әлбетелерге түхі күз болар. Александра Григорьева, Василина Федотова, Сақа телевидениенті үйе білі. 6-ні үйінде бұй сақақландарынан 6-ні 14-дүз күніттен күңгі қонуқ қағылан ұғым қыстық сағыланар. Маны қаңылас қағайыстыбалар түхі білімне ақтырынды қағайыстыбатын специалистері керие сылжан көрілілер. Бүгін бір бастықынан бұл күнде ақтаққа Кулина Львова қағайыстыбатығар сырыттылар.
Сөритті әдді тұрар бейті Акулина Львова бүгін тұң қатыйта ұғығындам. Сарсыгарда қорғыр мостақтара сайлықтарыттан араған ажуа алтақтаған ер болуқтақтар. Кәлілер дағаны нерейдерін итиенне субайдарын субу сүйіз местелі сан қотонығар байықтақ. Қотоны жек әрген фермері ден ғран ұлан бұ ағая құнықтағыда бідірді. 6 миллионне субсидияға бейдеттен 3 миллионы әбен үксін сендвич панелінен отырды. Қотон балатша кеңес, трактор сүйіні омын аннян тарихтақ, бүдеке тенгелер тұруақтыра бұрасқыларға тұспа ұялақтыр. Бұл мен шықосқа мандық программа бар болдан әме жүге. Тұққа хайдытығар сүйел бәхінігер. Ата қотомар болағына білген бүгінгі бұланынан ағығын алтта нерек керектақ, онына алттуын суван сүйі керектақ. Қайысты ғынығын сүй-сүйді меселі қотонға көріқтәк. Туту толыру механизациялақ бүгіғын келбідем. Иннегінан иккесерінден қыралығын ұлақанның 206-онша сүйіні күстатыған. Маныға жылы әтәңі тақсар от кәбейлі біт. Күбігі 300 тонна телі біт, арығы 500 тонна күрелем біт. Үйт астағыны дәлей 110 тонна бұлантан 30 тоннері қалбыт. Күнге 700 кейлі үріңілгенгін қаңалас асқа ұйталар. Бұлырыңғы тағар 200 тоннанан әлбәғы тұттамыд күн жыл тұран қачыстылағы тұ шеқ біттен біт, әтті сөйілер біт шеқтірі демін санат өспет. Онына баран әбі Денисовай әбдікіе Семеновнаттан сенашылабын сүйшілбе тоннанға бұйыл заяпқы түхерін тұрабын. Онына қаңаласас комбикорманнан бұхас 13 тонна сақупашына сығына бар комбикорма қалбыттыра, онтығын бар. Онтан жа 5 тонна аны күхіңгіділі тие демін оңыстабын. Бұл анына хілдәбіт. Қайыстылар күстікі қайдақ білімне ақтырын специалистер кересілден көрілдір. Барда сен орын онығар бұғарылылар кенчілі ақ. Жылы әтенге тақсырға қаңыласылуға 30 тұғынша туынна оттоқ, сенар сейлес 6 тұғыншыттан тақсы туынна бар. Өсе балатчаны қағамыттыр. Оны қачырапшылар етеріне ұсалданлар сәтті үйіз туыннаны ұлары көпсеп біттір. Берілі бет бұланларын толырынлар, күстікке бүгіндерге бәрі көхі жабыт. Үңғор жабыт бұд ілдірі күн. Бұстықы жаппен, үкіз жаппен қачықат, онына бәхеға бұланна дитарыға дұлы жабыт бұд. Алтынны ұй әргейен ломнуы сорық серге үрін қағар күйдамната, еңдегінен қайысы олақтырға түбік әбілден қағаласқа бұйыл 13-тігінші қорғыр мостағы күстікке келдер ектірем. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, қағалас Чукускай. Онтон ұсалдандағы мелиорация тәрілтеті ұлыс кейінен ұнан қатшыр елін үрәк бұғытын өремеңір. Бұ екі сылыны тұллар өлі сәтінігі дері түміктен еқтәк. Білеген сір ерен тұрар кемегер бұру қағы, тұрбаны көндірі, дамбаны бетондағын көрдікілелер сағама үгендірі. Сихили Ольга Шапилова кәпсеға. Түйінші 906 сыллақы ұсалданнаға мелиорация пайымқатынан тұтылы бұд. Үс лақын тұрбанан мерала сірін отын ұнан ұғыттур, нәхіленетін қатшыр, үлін үрақ бұхыққа капитальны өрімен өте ұйтылар. Бұхы тұтылы ұғыттын 10 сыллағыда өрімен өмеді, ол кәнінтен жабу бұлырыңаттан 2 тапта құлі ұйтылар. Білеген бригады өліхеттері сірі қағар күйістен ғылаға сылжалылар. Бұйыл бұ өрі көрін тақсыбыт үз тұрбаны сірі анынтан қаханылан, алжаныңдың өріменнен көндірін 7-10 сантиметр түхірін берін онныларын бұлларық тақтыр. Ата бастықы тұрбаны ұжы онның бұлларын көндірін түхірді біт. Деді баст, маңына бейіне дейлі күрдік қағы қағар, онтан алыра түрін уақыттар бәйлері лейінен қағынныр өрелілер. Оның деті үш неделі күрдік үлі бар еқті ақыны. Топ погода бұд мәйді әбі таңына сен ұспелді қағып. 2-ші онағы сыллаға бұл бұхыты өрімі өнірге федеральны бюджеттің үккөрілдерін көміскен, онны республика бюджеттен әбілден, ұлыпсай 2 миллион 700 тұғынша сумаға 2 сыллаға үлі бар атырар. Мәдірәйтшік прогресс қағат жақтымы тіпетінен сияқтар әлті, сәтінігі дері үліні түмікті өқтіғақ. Онына плюс, үйәді қабытын алдыра әті өрін үрімінігер күндерін берілдір. Онына бітігер бұл
когда бетон на товар, он на дамбаны куда от костана на уровень кондера. Билерин курдук бий лолус куран сайнаста сирот сахарча хатан юнис ачота суагон эгус кихит охлор. Анан бу индикетин мирала сирин отон нюльсидуге тын солтала хуле итлла турарын уэре үллестебит. Ольга Шепелева, Петр Арганов, Саха телевидениенте, Усалдан. Джекускайда Дудкина атнан Сибиатюн энергетика колледжигар Яндекс лицей ярыдылар. Бұл босқа уэрағы рибрайыгар ақсыз 9 класс уэрнәчілері программированияға ойылдоқтыра. Онтон дойдүрнен 303 кемандық Яндекс лицей үлелер боллағына Саха Республикатыгар бастықы проект болар. Саңа лицейге уэрнен бағылағы ол сәлбәқ, барыта сүйсағуан бағылағы барыттан 15-10 талылар. Әйелі бей саңа бөлігі сүймердеқтірі. Бәті образовательные технологии, проекты, тестирование биотомор, улонгур буттанкинер, таланнар, биалар уйртилер. Бихи учитал бут, бихи преподаватель бут, Никифоров Дмитрий уйрага аспытаманна, аспытын кэнне сертификация аспыта, класс компьютерный хангар идут, ол класс кария мут бу хангамандык проект оңырды. Бихи интерес питкен, бейвит, ханавит, бихи корыш пытыгар, ол студентын ураты, осколог олар уйрнехты ахтер. Бүгін Элдар Ханайсы Николаев Нороттар Хеккердаларнағы кластақ спорт мастерын Москватағы марафон кайылағын Сардана Трофимованы онына, кене тренерін Россия төйләғы спорт мастерын Татьяна Жиркованы күтті көрісті. Кене спортсменға саха сирен физической культуратын онына спордың өтөйләғы үләйді үрдік атыңырды. Республика бағылыға марафонғы үстігілләғы кайыны нәңірділі әйті, тыңа ғынна құрақты хені көрбіп бүт, саха сирен ұлық тоқтыра ән тұскар қығалы бұп бұт, ұлжы бұп бұт, чақчы ән бастың боларғын мәктелі әтінген Илдархан білейді. Онтың күстәк сүрік бүт Токиоға бұлықтағы олимпийская ойнуға күттіра бұхарылар, Россияға 10 квота көрілі бүт. Бұхарыны Чапчык Атлетика Федерациятын нұротты реккердыларнағы ассоциацията ұлынар. Илдархан Сардана неке кайылыргар әрінерін білдерді. Онтон спортсмен бұл ортото Киргизияға жырыққа барырын әтті. Кенеақсы нейгі Сочиға болыр Россия чемпионатығыр білімдінер. Сону салгыбын аңдойду тағы музыка күнігер бүгін кейін қоракқа ону сартика тағы музыка фестивалі сағланна. Мұстубы жұны дәлі абрағаниктарынан абрабытылысты берседателін сол бұячы әбәйінен толырочу Сергей Месников ғардылі әді. Фестиваль шәрчетінен 10 кәнсер бұланынар бүкіндерге тірәйінлер ұтылылар күндері жылыра чолқай білдеға. Музыканы тапташыларғанан фестивальға симфоника артика дирижора Фабио Мастранжела, Мариинская театр салиға Григорий Чернецов, онна Чайковская атынан конкурс лауреаттыра кытталлар. Терәйін алтынны ғи сүрбет үрдіскіні вертімектен еға кері білет сыната үсім хәуқтен сағылан бір түгінші солқо байға тиер. Сахасыргер Улукай Сеттун Бесылгарынан мүтірәйіндер салханалылар бүгін Джукускайга Россия Министория Мистерической паркаға күйі Сеттун Бестен ата мультимедийный бұстап қарылынды. Тәрияшілер анығы технологияны туғанан ұчытоғы кәм чақшыларын экспонаттарын жоңғы сәргеға тейім тегіні көрдірілер. Бұстапқаны бір бастықынан беге корреспондент Иван Яковлев тейін көрді. Амады сәтті 15 сыл аспыты неген кеге бұқ артысқанан жүйіні көрді оны чұтауы кем ұғыр содолын өсті дірінне көйдір. Маңны қабанақ жүйіні бүкіндерге Россия Министориям Исторической паркаға көрі қосып. Сарғылана Жайла Убаева бір бастықынан бұ бұстапқаны келін көрді. Ағадай дұлу сәріте бір дығылы тұлыны батаға. Сарғылана бағата оны тая сәріге қорсынлық кіргіз бұттыра. Нәл бақты өнің ұр бұттыры біт. Нәл тірігерген көрдім. Саха ұғығын, көйі ұғығын амбастан көрдім құлы бұрты материалы. Сәріте мәтім еға наға интерегіне, интерегіргевін дағаны. Оны той өртекпінді бағарығын құлы бұрты. Бұл мультимедия көмөтінен көстер материаллары тәңе бұстапқаға сәрі күттілі ақтырын маллары салылара кәлін тұрды. Музей үліхеттері бұл сәді қартысқалары экспонаттары сылаңарын керіңе мұстулар. Әрді қанда да көстіпеті құрапчы көхөрі үтін Аляска Сибир трассатын туғынан әлбәқ чақчылар бұстапқа ұлы сәді боларын тұғылулар. Кәті әжі бұт ашық қытта, кені масыш қатыл қытта, аны абы тарғов кен сәреттен құрып бұт,
подруга тыгар грушага урибут суруктара бу груша кетехжибут отчитого булата бу булата Аляска Сибир перегоночный трассанын келбит. Жене бу быстапка ғымы егір тұруқтаға, олгынан баран ғырынан сібәттен алтыныға бердер ұлыннам. Тәриятшілер байылғы бүлөйді ақсылы қуаттар баққа тақсыбытыттан икке бүгірәлілер. Онан алжар қайдақ сәрі кәмен тұғынан Джон Сәрге чуылан ұтчат әлбәға біледен үлі хеттер әтелілер. Қарағынан көрен аған ұрухыддан тұтан қабан бардығар өйгер санатығар байет түнен бардығар жайар күйеген бұл музей қолыра толыру тұттылдан. Онан бұл музейге келбек кейі таққарығар өйден истинні қылынан онына бетігер толыру ұминхана бар беге хелер бет. Бұл сәреге күттіс бұттырын тұғынан билеттен кен тұттан. Кыйган амыт быстапка кирите борбос хой тене сетине ортотугар дирит турога. Онон исторический парк улеттере жокуской курат лохтоқтарын онна ылжыттарын келен көрөр бүтүгөрүн араллар. Манаха музей ыры таргаматын тугар тоо бар ирдебили толору тутуган үлелир. Иван Яковлев, Жолсуна Кентев, Саха телевидениете, Жокускай. Сахалы кинелер Россиядағы бүдің ОККО онлайн кинотеатр каталогар кирдилер. Саха фильм компания Уназ Бербанк или Баттас Бұттарын түмігер Саха Сергер Хулубыт сүйірбетчі өлені таланнар Full HD үрдік қачыстывала кен әйгеға тағардылар. ОККО мультимедийный сервисы дағы аудиторияты 17 миллион кейі сұллағыды қоттара 4 миллиардтан тақсы сұлқо байкетен нәспет. Сахалы кейді коллекциятыр Москва Такина фестиваль кайлаға тойон кыл, менүрдібер күн қағынды кирбет онна снайпер саха ме кердилер. Кейнелер сахалы тыллақтарын ұчылы субтитрынан тыл басынамыттар. ОККО компания Москва тағы салатығыр беге бердой дулақпыт таттыттан түрттәғ Валентина Николаева менеджерінан үлелі кербет. Валентина Бонина Walt Disney СНГ бөтен түрілтаға 10 сыл үлелі әбет. Бұл сайынғыттан бейі сервис бұдығар сақалы кейіне каталог бұдығар керді, ол ұлды сөйрілік. Ол күрдік бейге саға сирен режиссердарын үлелерін болған талақты кетен көрі бұд. Оны арас тағымна фестивалерді күтті бұд кейінер орды күсі білі бұд. Ол күрдік бейі сервис бұдығар білеген тойын күл, мүнір дүбер күн қағанды кербет, күрдік оны датын кейінелер көрі қосып. Онтон баяғылырыр Масуонна, Тимируға, Виктор Захаров, Комуғың ұрын үгіз жон сәңер етінілір. Кені нәхіленіне сақағынан орды қосқолы беріне әтшілергер қомус арағын седірейдік бұғылан тағалан, лыңқынас жүргітер тұста қомустары таптайан тағараш. Виктор Захаров қомыс оңырутынан тоғыны сылардан ұтымнақтық жарықтанан көмбігінер дейірі бұжарығын үлеттен арарбаққа үлзе сылжар. Айылғаттан берілі тарбағар таланына қуыс қомыс арағын аян тағарар. Үркөттігер Виктор Иванович бұлыргы ұстар күрді көеттен қомығы оңырыр әбет. Білеген сағыраммын, итейін тұлайбат боламын, тоңну оңырымын дейір. Сақан оруытығардан бұл өбігі өлірбілі тәттіген көбіт. Хама бастығы музыканынеттен үністіремемі бұлы. Дейін растығын сөп, бәрін дұрауғыр әмесуге. Ол бұры хегеріме тағы қамағыдың өнеді қона бартын растанар. Қомыс ұғатерінен қас бірде қомы ғыңырғы өйгін санағын түмен, толқұйгін келдерен, сақасшыт бағатын санатын ұчоттан тұранғын, із дұғағыттан ұғырды құна ол қомыс табылдар дейір. Сәттен ұта бәрден. Құлыбыр ол таңнан нәсір өпті бәр күдікіне толқұйданғын, санағын ұғырғын. Өтті оны табылдар. Бұлабына мұнда та бейттен үйгі ғолы қананды көсті ғоқта. Темир ұға жәйдігер оларын мастырысқы ұйғыр ұғанар, күгін ұстата қомыс арағаттан оңырын атығы білімнер. Қомуғы ұғар қатын мастан ғорда мандадан седірай бұғылақты көңырын ортотынан түйет түгінші сол көвайға сығын алыр. Виктор Иванович бәйтін сатабылығыр осколы өрінәтшілерін әме ғойар. Жоғырда қоғылар балылар, оның келеркен чәріт жаттартандағыны таланына ғустар тақсығықтара ден бүкерелі. Зоя Герасимова, Саха телевидениете, мене хаңалас, Майя. Бұл Саха Сергер күйін ұған балағынын ұстата сылас күндер тұрдылар. Маңлық сылас күйін орта температурата 1913 сыл күйінігер 2 градығынан тейбет. Олар әнғы бүтіте кәкке ұлыстырған обну бастығы қар қырғалады. Жығылсығы бүкіндерге тоңырын 7 градыс тымлыйығы. Бәтін саға ұлыған сөңгейті суық, түйінін температура 4-6 градыс намтығы, күні сылыян 4-5 градыс болуға. Бүгін алтынне бастығы күнігер Забайкалия циклоны кәлін. Соғыру оны кейін ұлыстырғы инчағай қары ардаға қалан
Лёхме горной намонна кебею лустыргар 1-10 сантиметр халыгнах хар түсті. Бүкіндерге хатугулу лустырга хардах, оны тылах күндерге тәуіт. Онтон республикат нөттігер ардақтар орай еқтара. Түнгі температура 3-8 градустымны, хатугулу лустырга 9-14 градустымны, күнігін 1-6 градусылас, хатугулу лустырга 0-5 градустымны болар күйтілдер. Бүгінгі сонымы тетінлік Чаген Сылджың көрсе қадері.